Iyi ikuyenera ikhale nkhani yofunikira kwambiri makamaka kupita ku mtundu wa Malawi ndipo idzichoka ku polisi komanso ku nduna yoyang'anira za chitetezo cha mdziko. Nkhani yake ndiyotezani kodi? Okay, polisi ndionena kuti yabwezeretsanso line ija yotchedwa 997. Line yomweno idzigwiritsidwa ntchito kuyimbira polisi ngati pali zina zake zomwe zochitika m'makomomo, cholinga chonena kuti azidziwa ndi kuthamanga mu nthawi yake. Ndetu ukamba zoti kuyibwezeretsa chani ndiyofunikira tifotokoze bwinobwino kunena kuti kutsatira imfa ya malemu Victoria Bobe ndi zonena kuti nkhani inakafika ku parliament makamaka Penjani Kaluwa yemweno ndi MP wa limodzi wa madera ake mu constituency yake ndi Chigumula anapezeka zonena kuti anayibweretsa nkhani ija ngati standing order ku parliament kunena kuti zimene zachitika ku Chigumula si zabwino yaye ndi zinthu zonena ngati Malawi taluza munthu ofunikira kwambiri. Kutsatira zimenezozo padadzabwirano Felix Njawala ndipo makosana timpatsa maluwa ake Felix Njawala agwira ntchito. Felix Njawala adabwira ndi point yonena kuti kodi bwanji ino titati tibwezeretsenso line ija yakalekale ya 997 yomwe imagwiritsidwa ntchito ndi anthu kuyimbira polisi, cholinga choti polisi izidziwa ngati kuchitika zina zake zauchifwamba kapena zakuba ndi kuti azithamanga kumene kuja mu nthawi yake. Nderu basi no atamva nkhani makamakato amenewo Peter Mukhito anduna yoyang'anira za chitetezo cha mdziko anati nkhani ayipititsa kayikambirane ku department yawoyo ku polisi kuti lingalira bwinobwino mpamene apezeka zonena kuti tsopano ayibwezeretsanso ru service manager 997 ikhala yogwira ntchito. Of course akuyipanga lonje m'mafezo osiyanasiyana komano kutukunena panopa line imeneyo ndiyoti yatsekulidwa. Tingokamba kambiri pang'ono kunena kuti kodi line imeneyi chidachitika ndi chani, chifukwa anthu amene tikumbukira bwinobwino zaka za mbuyozo mwina kumathamangirabe panopa tikuthamangira zaka 10 line itapanga disappear itasowa koma inalipo ndithu mbuyo. Ndi chinachitika ndi chani? Okay, I think mukuyenera kukhala cha mu 2016 nthawi imeneyo ndimene kunadzapezeka zoti line ija idasiya kugwira ntchito chifukwa chonena kuti imafunikira ma resources, imafunikira ndi kuti ndalama chani kaya makalipira kaya ndi za ma units kuti kaya zimakhala motani basi kumafunikirabe ndalama plus okayankha makolo zina zotero zambirimbiri. Ndi anaona zoti izi zikuononga ndalama tiyeni ino tsopano tirani tizitseke tisadzagwiritsenso ntchito 997 tidule chani kuononga ndalama. Ku polisi kuja anadula line imeneyi nchifukwa yako choka nthawi imene udzafika pano tikuthamangira ndi pafupifupi zaka 10 ndiye kuti chani line isakugwira ntchito koma panopa anakuti no ayibwezeretsa atenga ndalama kuzipopera ndithu kumene kwako ndithu ku polisi cholinga chonena kuti mwina mwake zikhale ngati line ija ibwererenso izithandiza makamaka ndi zomwe zikuchitikazi. Ndakuti no mafezi ake zikhala motani ena ake mwina ali kuchikwawa line yo sikugwira ntchito kumeneko pakanali pano komano akubwera kumeneko yogwira ntchito fezi yoyamba ku Lilongwe, ku Blantyre, ku Mzuzu, ku Zomba komanso ndekuti ku Kasungu. Maboma amene wawa kungothaya 997 taimbani nde osatiro muyimbe yayi mukayimba nkumayankhula zafoja abwera ndi adzango kuta pansoni inuyo nanga sinde kuti muononga somali sosiruni nawo uyimba pakakhala za serious zonena kuti polisi ufunikira ithamange iya yangu ilaro amafuna moche uku polisi wene ithamanga sadamoche adzatani adzamuleletsa ameneyo iyayi ziditu motere ngati mezana chichira zosakhala bwino nkhani ya malemu Victoria Bobe ndekuti kuthaya lanya zochitika tu motere kuno tathamangani mwina mwake zingamathandizireko kuti no polisi ija izitha kumafika malo ngati amene wa mu nthawi yake. Ndati mati nkhani yofunikira kwambiri kuti no tidziwe kuona kuti no line iyi yabwerera panopa ili active maboma amene wawa ndi zachitika m'makomomo kapena zochitika chani osachita upanga chani chani lamya yanu ndiye kuti no basi line ija polisi mwina ipeze kuti tani athamanga afika chifukwa panopa vuto lake so ndionena kuti umatokhala maneba komano maneba ako samakuonera bwinonso yayi koteko iwo amafunanso ndi kuti utasowa kumene mwayiona
ndangakuthandize bwanji ino zitakugwera chipwirikiri zosakhala bwino mwaona fatu mukati muone pa imfa ya malemu Victoria Bobe sitidamveko zonena kuti aneba kapena chane I think panali neba mmodzi anatumiza ku VN at least amene yoyo komano timafunikira zoona kuti maneba ajathamanga neba udu basi kale mati kangoti wakuba uku ndiye kuti kumakhala kudzuka ena ni maboxer kaya boxer ndong'ambika apa koma fanzi mathamangisabe mwayiona eri kuthamanga ndithu basi azimayi atangovala zitenje kuthamangisa ndithu kukagwira koma panopa simene zochitikira ndesiti ngadalireso maneba koma at least we have this service nde tiyeni tigwiriseni ntchito pamene pakufunikira maboma amenewo maboma enawo zachidziwikire service ikhaso kubwera kumeneko akayipanga introduce ifeyo will be here tizabweresa ngati malipota amene angabwere kuti izakufikirenso nkhaniyo muzakhayende kuti no mulaweya mukuzoti chikuchitika ndi chotere kwa paka nali pano pati kukamba zono tililonge blanta ya nzuzu zomba ndiye kuti no pali chani kasungu kumene koko mukathyapa malamya anu ndithuli polisi ithamanga chabwino mmenemo ndi mmene zitili I think that's a good development there of course menakunenera mwazibono ndrama komano ndrama zono ngido kuti no miyo yonso izitetezeketi fa pamene padzapa ndesi zinaendepo bwino polisi I think kaya makadziwa kaya mawa lake kaya unali usiku wake upita suntawa zosakhala bwino tufunika zono kuti polisi zidziwa mu nthawi yake kuthamanga kuti no makosana akambelembere ngarapanga zimenezi osasezedwe akathere kuwaya uko muli maganizo pankhani mene ngati muli nawo haikeni mu comment section kama kwaika molemeza so maganizo anzathu akuti